20 Minutes Setswana presents Dumela abuti, dumedisa bana. Hello, kids. Re ithuta eng gompieno? Food. Gompieno re bua ka ga dijo. A o ka mpolelela gore lereo la maswi ke eng ka Seesemane? Milk. Metsi, Water. borotho. Bread. Abuti, lereo la maungo ke eng ka Seesemane? Fruits. Merogo? Vegetables. Go siame, mme e kete tse di bonolo. Jaanong, maswi ka Seesemane ke milk. Mme metsi ke water. Borotho ka Seesemane ke bread. Mme maungo ke fruits. Mme lereo la merogo ka Seesemane ke vegetables. Jaanong, o ka dirisa mareo a go aga dipolelo. Sala sentle abuti, go fitlhela re kopana gape. Goodbye.